Vim compartilhar com vocês o meu tão sonhado micro-ondas, meu povo. Comprei meu micro-ondas, graças a Deus. Ó, ele é espelhado. Ele é da marca Monde, eu acho que o nome é esse, meu povo. E ele é lindo, gente, olha só. Lindo, lindo, lindo mesmo. Ele é 34 litros, gente. E muito feliz pela minha compra, né? Porque ajuda demais, né? A gente esquentar uma comida que é mais rápida e tudo mais. Olha só, o prato é giratório. E é assim, gente. Olha só. Bem bonitão mesmo, né? É meu micro-ondas. Nossa, felicidade, sabe? Poder conquistar, sabe? A gente conquistar essas coisinhas. Falta muita coisa ainda, falta. Mas vamos conquistando aos poucos, né? E também vou fazer aquela arrumação, aquela faxina, gente boa, aqui em casa, gente. Hoje vai ser faxina na casa inteira. E tá assim a situação do meu lar. Desse jeitinho aqui, meu povo, olha só. Pia cheia de prato, como sempre. Ali aquela bancada cheia de basculho. E aqui, mostrando pra vocês as minhas coisinhas. Olha só, gente. Eu mesma também já está muito, muito cheia, né? De prato. Enfim, gente, olha só. Aqui estão as minhas coisas, meus eletrodomésticos que já conquistamos até aqui, graças a Deus. Aqui está a minha airfryer, né? O Beto comprou pra mim logo quando a gente chegou aqui. Porque eu não como muito, sabe? Comida assada no óleo. Então ele comprou isso aqui pra mim. Isso aqui é da minha filha. Que gravei o vídeo aí pra vocês, né? Falando no último vídeo. E aqui, gente, eu ganhei do meu pai. Então, todos os eletros são pretos. Esse aqui é vermelho, mas não vou me desfazer, né? Porque eu ganhei presente do meu pai, ganhei dele. E enfim, né? Olha só. Aqui, isso aqui, gente, é um pacote de bolacha que eu deixei aqui. E aqui está a minha chaleira elétrica também, meu povo. E aqui, ó, está a minha sanduicheira. Também gravei um vídeo para vocês, né? E aqui está o meu micro-ondas. Bem bonitão. É cinza, desse jeito. Graças a Deus, agradeço muito a Deus. Até aqui Ele tem nos ajudado. E eu creio em nome de Jesus que vai nos abençoar muito mais. E assim, tô dando aqui um 360 de como tá aqui essa cozinha, gente. Desse jeito, é só a mesa, só bagunça pura. Enfim. Aí o piso tá desse jeito. O piso sempre não limpa não. Mesmo jogando água não limpa. Mas vou lavar tudo aqui. Até aqui, gente, a garagem vou lavar. Também jogar água. Vai tirar esse carro daí. Tem roupa ali no varal. E enfim, hoje é aquele montão de coisas aqui em casa, né? Hoje é a folga, mas é o seguinte, né? A pessoa vai trabalhando a semana toda e vai fazendo, tipo, fazendo uma coisa aqui, fazendo uma coisa lá e deixa tudo pra fazer na folga, né? Então, meio que folga do serviço, mas em casa não tem nem como, gente. Aí vou lavar aqui também a lavanderia, que tá assim, ó. E simbora já começar por aqui, já dando um jeito aqui nessa cozinha, ó. Tá os pratos pra ali, vou organizar aqui, lavar os pratos, organizar aqui esse sofá, enfim, gente. Hoje vai ser aquela faxina pesada, pesadona aqui, porque eu vou jogar água por todo canto. Simbora, meu povo. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's flow for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I drag you out your mind, and there are days I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be
stop as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
chilling at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright? I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in.
dazzling at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. 'Cause I've been living life. Agora sim temos uma casa limpinha, gente. Olha só, aqui é a lavanderia, aqui é a garagem. Tá assim, ó. Acabamos de lavar tudo aqui. Infelizmente não limpa mais do que isso, gente. Não limpa. A gente lava porque tem que lavar, né? Mas não limpa tanto. Aí lavamos aqui também essa partezinha aqui de cimento. Lavamos aqui o cantinho que fica os porquinhos. Hoje lavei mais roupa, lavei os lençóis. E já coloquei tudinho por aqui. E tá tudo limpinho, gente, olha só. Tá vendo? Lavei bastante roupa hoje de novo, que já tinha lavado ontem, né? Pra ficar meio caminho andado e tá assim, bem limpinho aqui. E aqui dentro de casa, ó, já botou as cadeiras embaixo, lavei todo o piso, também fui lavar os quartos, banheiro e tudo. A mesa arrumada, tá tudo arrumadinha, o fogão está limpinho. E aqui também a pia também tá bem limpinha. Aqui o armário também, ó, tá ok, tudo organizado, né? E tá assim, gente, é só. Piso, infelizmente, não limpa mais do que isso, como vocês sabem, né? Que eu sempre falo aqui. A gente limpa, a gente lava, mas não fica, tipo, 100%. Fica desse jeito. E agora já estamos aqui na parte da tardezinha. Eu vou colocar feijão no fogo com umas coisinhas aqui dentro, meu povo, para cozinhar, que é aquele feijão preto, né? Comprei também um bacon para colocar aqui, enfim, vou fazer imitando, como é que dizer, feijoada. Porque a feijoada de lá de Alagoas, né? A gente já compra aqueles kitzinhos e tudo mais. E aqui eu procurei que só lá no Atacadão, mas não achei. Então vou aqui comprar o feijão preto e vou botar aqui umas coisas, o bacon que eu comprei, os negócios, jogar tudo aqui dentro para dar tudo para cozinhar. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well, and I know that you're right. Oi meninas, vim terminar o vídeo com vocês. Nesse vídeo aí foi dia de faxina, lavamos a casa inteira e lavamos a área, lavamos lá o cantinho que fica os porquinhos e faxinamos tudo, deixamos tudo limpinho, tudo organizado. Compartilhei aí com vocês também, né, o meu tão sonhado micro-ondas, meu povo. Sempre vinha falando, quem me acompanha desde o início, né, sempre ouvia eu falando que eu ia comprar um micro-ondas, se Deus assim quisesse e permitisse. E Ele quis e quer e permitiu, meu povo, graças a Deus. E mostrei aí pra vocês, né, ele é lindo, é da marca Monte, se não me engano, o nome da marca, o nome é esse. E gostei tudo, gente, ele é 34 litros.
perfeito, né? Vai atender sim as nossas necessidades aqui em casa. E aos pouquinhos estamos comprando, né, as nossas coisinhas. Tem bastante coisa para a gente conquistar, mas um passo de cada vez. E Jesus está no controle de tudo, né? Ele no controle, ele na frente, então pode ter certeza que tudo não vai dar certo, porque já deu, né? Porque se ele está na frente, então só tem que ter fé, confiança e crer e esperar. Mas esse foi o vídeo, tá? Espero muito que vocês tenham gostado de ter me acompanhado. Se tu é nova, novo, caiu aqui de paraquedas, gosta de vídeo de faxina, rotina, do dia a dia de uma mãe, de dona de casa, tô trazendo também compras do mês. Te convido a se inscrever, tá? Vem fazer parte aqui da nossa família. Vou amar te ter aqui. Beijo para todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.